abantu kenshi usanga dufise umutima udashima, usanga dufise umutima ushiha. Kenshi iyo turonse ico twarondera ucumengo biratunganye, ucumengo biraheze, bamwe bagufasha ntusubire no kubiyumvirako. Ibi murakunze no kubibona kubaza gusaba amajwi, bakabinginga, bakatwinginga ngo tubatore, nukuduheka bakaduheka bariko baturondera kwa amajwi. Ariko twayabaha bagaca batwibagira, twayabaha bakaducako badusurira ku mukungugu. Abagira ivyo rero ni benshi cane. Uribuka ko na Yesu yakirije abanyamibembe 10. Ngo abanyamibembe 10 bumvise ko Yesu ariko araca muri iyo micungararo, ngo bahagarara kure, baramubwira bati, Yesu mwana wa Dawidi dukize. Nawe warabumva arababwira ati, nimugende mwiyereka abaherezi. Ngo baragenda, hanyuma baca barakira. Bamaze gukira, umwe wenyene ngo niwe yasubiye inyuma agenda gushimira Yesu. Voilà, ngo yunama ku birenge vyiwe arashima. Baramubaza ati, mbega abandi 9 bobo bagiye hehe? Baramubwira ati, va hasi, ukwizera kwawe kuragukijije. Rero ibintu vyo gushima abantu bisanzwe bitari muri twebwe, ariko iyo abantu bagukoreye iciza, iyo abantu bagufashije, kubashimira ni ivy'ingenzi. Uno munsi tugomba turabire hamwe ingene ushimira abantu bagufashije gushika ku ndoto, ingene ushimira abantu baguhaye ubufasha mu gihe wari ubukeneye, ingene ushimira abantu bakubaye hafi mu gihe abandi baba baguteye umugongo. Hagati yaho banze murabe ingene mu maso habagufashije, mu maso habahagararanye nawe, mu maso y'abakwipfuriza gushika kure, mu maso ya bamwe bagukunda, mu maso y'abagenzi bawe, murabe ingene haba heyutse, ingene haba hameze mu gihe baje uhimbazanya nawe. Uku niko biba bimeze nawe wapataye hariya ukayangana usa n'irirenga. Voilà, abagushigikiye, abipfuza yuko ushika kure, abipfuza yuko ushika ku ndoto zawe, uku niko baba bameze. Baba bamemwa umunezero ubuzuye, babagira bati, sike tubona turamubonye. Abantu nkamwe n'aba rero mu buzima bwawe uzurabe neza, ntuzosanga ari benshi. Aba ni babaryango, ni babagenzi, ni babakoce, ni babamantoro bawe, bamwe baguhanura, ni babakolege canke bamwe twita aba like-minded peers, abo muri groupe, abo muri communauté bagufashije. Aba rero bose mvuze baba bameze uko. Aba nibo baba baragufashije, aba nibo baba bipfuza yuko ushika ku ndoto, ushika kure. Uwo munsi rero baba banezerewe, buzuye ibitwenga twenge. Murabona yuko bakayangana. Aba toxic family members nabo canke babantu bo mu muryango batipfuza yuko hari ico ushikako, babagenzi babi, babantu bita ba manipulateur canke bamwe bagomba kugukoresha gusa ku nyungu zabo mugabo batagomba ico bagufasha, babandi bita ba bystanders, bamwe birabira gusa mugabo ntihagire ico bakora, bamwe binzigo, bamwe bita ba jealous competitive peers, abadapters, bamwe bakekeranya, bamwe bakugwanya. Ivyiyumviro uvuze byose baca babisambura, bakagutuka,
nukuvuga ngo bamwe bagupinga baba bimereye uku. Ndabira agafoto kabisa naho bitaba bigaragara inyuma mu mitima baba bameze uko, baba bamerewe uko. Nuko rero ngibi ibintu 10 ukorera abantu bagushigikiye, abantu babaye hafi yawe, abantu baguhaye ubufasha mu gihe wari ubukeneye, abantu bakugiriye neza mu gihe abandi bari baguteye umugongo. Mu majambo make n'abantu baguteye intege, n'abantu batumye ushika ku ndoto zawe. Ikintu ca mbere ukora urabashimira. Urashobora no kubandikira ku dupapuro utwo bita utunote, ukabandikira ukuntu ubufasha baguhaye bwakoze ibikomeye. Reka tuvyite ko wobaha udukarte de remerciement twanditse ko amajambo aryoshe y'ukubashimira. Ubwa kabiri ngo you must share with them your success story. Nguraheze ukabasabikaniriza, ukababwira aho ubufasha baguhaye ukugejeje, ukabereka ingene bimeze, ukabereka ibyo umaze gushikako, ukabereka n'ibyo wipfuza gushikako imbere. Ivyo ngo birabaryohera cyane. Ubwa gatatu ngo you must offer your help. Mu gihe bagufashije ugashika ku ndoto zawe, nawe utegerezwa gutanga ubufasha bwawe mu gihe nabo babukeneye. Barakeneye kubafasha nabo nkuko bagufashije. Barakenera kubaba hafi, barakenera kubahanura, barakenera kubatera intege mu gihe nabo bariko baharanira gushika ku ndoto zabo. Ubwa kane celebrate together. Ageze yuko celebra cyangwa agira isabukuru ry'urugendo wagize kugira ngo ushobore gushika ku ndoto zawe, ivyo bita milestone. Ngubwirizwa kubatumira babandi bagufashije gushika kuri za ndoto, ngo bakaza bagahimbazanya nawe. Ngo ico kintu gishobora kuba gito, ngo ariko n'ikimenyetso kigaragaza ko bagize uruhara rukomeye mu rugendo rwawe kugira ngo ushobore gushika ku ndoto. Ntawe bitobera, ntawe utonezerwa iyo arose ubutumire bw'uwo azi yuko yafashije. Aza agororotse, aza ameze neza, aza anezerewe. Ubwa gatanu give back in kind. Aha bisigura gutanga. Ngo mu gihe abagufashije bakeneye ubufasha, nawe bafashe. Haba mu mpanuro canke mu vyerekeye uburyo, mu vy'amahera. Umuntu yaragufashije mufashe nawe. Aho aba yagutereye 2,000, 5,000, wewe nawe ico gihe agakenera ubufasha ufise uburyo, muha 100,000, muha 500,000, muha umuriyoni, muha miliyoni 5 mu gihe Imana yaguhezagiye. Nukuvuga ngo ujya mutima yakweretse ca gihe, voilà, kajya kantu yatereye ca gihe kari gakomeye cyane. Voilà, ubu rero nawe urafise uburyo mufashe. Ubwa gatandatu pay it forward. Ivyo abandi bagukoreye kugira ngo ushobore gushika kwiterambere, ivyo nawe bikorere abandi. Gufasha abandi ni iteka ryo gusubiza kuvyo abandi baguhaye. Ikintu cindwi ushobora gukora, make a dedication. Ivyo bagukoreye, iciza bagukoreye, kivuge udatinya imbere y'abantu. Reka kukinyegeza k'abantu babimenye, bishire ku radio, ku mateleviziyo. Ubuhoho biroroshe bica bija kuri rezo sosio. Voilà, abantu bakamenya yuko hari abandi bantu bakora iciza, hari abandi bantu bafise umutima w'impuhwe, umutima w'ikigongwe, umutima w'urukundo. Ubwo 8 give meaningful tokens. Rondera udukado uko twoba tungana kose, utubahe, utuganuke.
ngo ico ukigize kigaragaza agaciro uha ubufasha bwabo. Ngaha ntibikenewe yuko ugura ibintu bizimvye, ngo naho ugura ibizimbutse ni ikimenyetso cerekana yuko ubahaye agaciro, wibuka ivyo bagukoreye. Icenda, create a support network. Ngo mu gihe ushitse ku ndoto wafashijwe n'abandi, shiraho umuryango wo gufashanya, network. Shiraho umuryango wo gufashanya, ushobora kuba nka koperative, voilà, koperative igacihurikiramwo bamwe bagufasha, ngo aho ivyo bigira kugira ngo bashobore kumenyana, hanyuma habe gufashanya biciye muri uwo mugwi. Yuko biba vyoroshe we mu gihe washitse ku ndoto, washitse hahandi ufise inoti, ushitse kure, bo nawe cushiraho uwo muryango kugira ngo n'ababandi bakiri inyuma nabo uwo muryango ubafashe kwiteza imbere. Ubwicumi, be their role model. Babera akarorero, babere icitegererezo, ubatera intege, ubahanure kugira ngo nabo bashobore gushika ku ndoto zabo. Ngibi ibintu 10 umuntu ategerezwa gukora kugira ngo afashe ba bantu bamugirira icizere mu gihe yariko arasaba ubufasha kugira ngo ashobore gushika ku ndoto ziwe. Narababwiye nti akantu gatoya ukoze karashobora kuviramwo ikintu kinini. Nimba ukoze iciza uragikora n'umutima wawe. Narababwiye yuko ineza itabora, naho bitofasha wewe birashobora gufasha umwana wawe. Bati uyu mwana nuwanaka, wa wundi hariya voilà. Ukazusanga umwana wawe arafashijwe kubera iki? Kubera caciza wigera gukorera abandi bantu hariya. Rero ibisibike bantu b'Imana, ukabuzi neza ko hari abantu bagufashije gushika muri Canada, hari abantu bagufashije mu gushika muri Etazini, ukabuzi neza ko ubu uri Buraya canke muri Australia canke ahandi, ukaba warafashijwe n'abantu kanaka kugira ngo ushobore gushika ku ndoto zawe, kugira ngo ushobore gushika aho wari wifuza gushika. Nimba baragufashije gukora umugambi, ngivyo ibintu 10 ubwirizwa kubakorera nawe. Ntihagira umuntu azokwitwaza ko atavyumvise. Tangize ndabibutsa yuko dufise wa mugambi watubana amahoro, twarabaterereje, turababwira duti gira ico mufashije umuntu wese mu bushobozi bwiwe kugira ngo dushobore gushika kuri iryo hangiro. Kano kanya sinoreka gushimira abantu bamaze guserura ubufasha bwabo, abantu bamaze gutanga ubufasha bwabo, abantu bamaze gushigikira uwo mugambi. Kandi barabe neza, twaravuze yuko duca tubandika ahantu kure, ahantu n'umuswa udashika, kugira ngo umunsi twashitse kuri rya hangiro tuze tunezeranwe twese. Ubu tugomba tugire umugwi w'abantu by'ukuri bumva boshigikira uyu mugambi. Tinda twarababwiye yuko umuntu aterera kuko avyumva, kuko abona yuko bikenewe. Nta muntu numwe dufata ku nguvu, nta numwe tubuza amahoro ngo nuko adatereye. Oya, nta burenganzira tubifitiye. Ariko twari twifuza yuko umunsi umwe twoba turyohewe nk'uku, tumerewe neza, tuvuga duti nukuri ryahangiro twarishitseko. Byari bigoye, ariko imiti ikora ikoranye, imitwe ikora ikoranye. Nuko rero muhezagirwe, ndizera yuko iki cigwa abaza kucumviriza kiza kubafasha. Imana nibahezagire mwese, reka twibananize rwa rugendo rwacu, maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze.